Ond oedden ni'n sticio'r gloseri i fyny, nes y 30 a hynna da'r swyddfa'r heddlu. Oedd yr heddlu yn sefyll o gwmpas i wneud dim. A oedden nhw'n symud ato ni o gwbl. A felly, dyma ni'n penderfynu, fe hyn yw'n lwyddiant o gwbl, dyma ni'n mynd yn ôl i'r caffi lle o'n i wedi cyfarfod cyntaf a trafod yma ni. A mi benderfynodd hanner y ddrawd, felly fysa nhw yn mynd yn ôl, fysa nhw jyst yn gadael, da ni wedi trio, so mae'n na fo, ond o'na hanner arall o hwnna ni, oedd am i'r ymgyrch weithio, a dyma ni dweud na, mae rhaid ni drio eto. A mi gynigiodd, ddim yn siŵr iawn pwy ddudol, a mi ni eista ar ffordd fawr a stopio traffig. A mae Cwyl Tudur ar ei ddeud wrthon ni a mynd ar bont Trefechan. So mi athon ni ar bont Trefechan a eista lawr y fannu, a dyma'r ceir yn dechrau dod, na'n eista fannu a ddim yn symud, ac oedd yr heddlu o gwmpas eto. A nathon nhw ddim byd o gwbl i drio symud, ond jyst yn sefyll yna. Beth bynnag mi driodd y ceir, oedden nhw yn dod yn nes ac yn nes ato mewn rai, o'n nhw'n cyffwrdd yn amlwg. A doedden ni'n yn symud o gwbl, ond wedyn mi gyrraeddodd na Ned Lancia o'r dref, ac oedd hynny tipyn anoddach i trin agos ar heddlu wedi bod, a hynny yn taflu'n o gwmpas ac yn o'i blaen. Ac yn y diwedd, beth bynnag mi ar un i godi fyny, a meddwl reit, mae'r ymgyrch yma wedi bod yn lwyddiannus mewn ffordd, a da ni wedi cael dim un gwys, a felly mi ar un i godi a mynd o'na.